kwa Vincent Onyancha. Mbia mwana umurikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururikiranu egatiabaga kakorwa sensemo ya Riakimaye yotoka se wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira litkolia rero nigo batwara ege ikaro kyo gusange birengererio nabarayi korwa se serikali ye county ya Nyamira igoro yo kwagachwa kwe university ase ensemeyo korengana naboni go baruro bolemo oboisaine chieka emeronke 5 asobwa gachi bwe university yo asaboli abarayi korwa se county yo kwene kyango bwaterana bare kwene kyabuna university yaberege kwagachwa ero konya abasaye umurike itukorwa se county ya Nyamira Job Manki na Manki erinde gotingia ekerengo gechisemi ase county ya Nyamira nigo abarayi korwa sensemo ya Riakimaye bachakire umoroberi bogo chaka university asensemeyo ninde no mogoko konyore project mune irache Nyamira ya ito egere to konyara abantu baminto twenspi ase Kenya ngima through His Excellency Amos Nyaribo na nchentebe community nga the county government is behind enganeye ntobasire ase kirengencho Omunyakerogo otenenerete umoroberio yu Richard Ongera nateba university yunigera roko Nyamira University naende nigo erachigo kinya ekerengo gechisemi na korosia amabaga yechigasi university ega nekonye community yeito kero kende abana baito mbasome bonsi mbakonyagwesona n'ibintu bya marua community yeito neimoke igoro abantu mbaga chinyomba iko development nebe ase kanyoro yeito asate bambagendrete kubwatia emeroberi yonsi ewenerete elinde guchaka university asebarachi koligia obosemye korwa se university ya Kisii University Umusabu chief wensemi Jefferson Abuga nateba basangerere birengerere bamenyi bensemeyo asebanchiranire nenganeye ekeretu anste project ye ntu akorete kuna past public participation tokareta Kromonto aganchirana abananchi baganchirana mbataite university bole 52 hectares yani acres ekina gitu abaire inde program ye university project yeyo inde enyara okarwegas egati abarayi korwa se obisyo mubunge West Mugrango Dennis Kirwa nateba mbachiko basira asasaba omuwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu kubabwatesia elinde konyora university ase county ya Nyamira kire county buna omo president yatebanga university ya Bororo na intu kobe katoro koboko waitoro buna office koene kyabuna West Mugrango nere gochigotwara university korwa se county ito ya Nyamira andelingana elyo gotorali suguma sobwango togo sabe CS ito yo korwa so robalira bali agusi CS Machogu abwati ngane ya sobwango aenda achake nemereme ikoru gusi anene Nyamira county moto bwatesie egekogera intuntu bwate ground egento tutagete korora amagacho na abana ogosemeri kwa bamenyi bensemeye nkolinga ensemeye nechikoba university entangani ase county ya Nyamira kurwa sensemo ya Riakimaye egotoka imeye county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV jo